Molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment guys. Kudala ndagqibela ukuba on screen ndithethe nani, but recently the Mselekuzo, thanks Ma Production, decided to bless us with the best reality TV show currently right now kumzansi Magic, being Xaba utata Xaba uVJ ungutata onabantwana abaninzi from different mothers guys, 23 children all together kusekhona nabezayo by the way. So guys, I have been like procrastinating, but will I jump on to this show ndithethe ngayo because ayibofuneke ngikreme amagama abantu abayi-23 and that alone literally scared me a lot. I was like, okay, you know what I'm gonna do, ndizofocasa kwi-segment ezobe itrenda at that particular time, andizukwazi guys ukukrema amagama abantu ayi-23 and be speaking about everything at once. Okay, so I will just talk about whatever will be trending at the time. So currently episode 2 guys, siyasabona Mr. Xaba noSihle noSwazi being the wife. The wife of Mr. Xaba is only 28 years old. Okay, young enough, or is by the same age as abantwana bakhe guys. Yeah, understand that uSwazi is literally a tiny baby. So my mind is all over the show, but I think Manqale, I'll give you guys a brief summary of what is happening in episode 2. Mr. Xaba guys, I'll just call him VJ because that is what the family calls him. VJ guys, ungumuntu othanda icawe kakhulu, more than anything, would do anything intoba icawe mayibeke success. Ifamily nabantwana akana ndaba noba akana relationship nabo, so long as ibandla lakhe abantu abaholayo they are good spiritually, they come first. Okay, that is one thing you guys need to understand about him. Furthermore, ke ngoku utata uVJ lo sithetha ngaye apha ungumntu sana owathandayo amantombi. As a result, like I said, unabantwana abayi-23. So kule episode 2 lena siyasabona ke uSwazi the wife and umntanakhe ke ekunguSihle ingathi kukhona apho bagejana khona. So according to uSwazi, who is the wife guys, zobane ndinikhumbuza because I think ishow isaqala, so manje sikhumbuza namagama, understand. So uSwazi lona ke guys uxabana noSihle, of which I'm really against that, but mandingazithethi i-opinions zami. uSwazi is fighting noSihle because uSwazi wafumana into yokokubana uSihle lona angumntana kaVJ wanika utatakhe inamba ye-ex-girlfriend yakhe, who also happens to be ntoni i-friend kabani ke ngoku kaSihle, uyayiva. So wathi esoyifumana lo number kwifoni katata uVJ wasearcha inoba wangena ku-Truecaller guys. I mean, how did she find out intoba ngubani lona? Wangena ku-Truecaller, wenza i-research yakhe, then found out intoba hayibo lo mntu lona nje ingathi ndiyamazi, lo mntu lona nje ayiyo ichomi kaSihle lena, uya understand. And prior to that, i-relationship kaSihle and uSwazi, it was an amazing relationship. You understand, they were the best of friends, but unfortunately after ke uba uSwazi efumanisekile intoba hayibo lo onguSihle ozenze ngathi uyichomi yam unika amankazana intoni i-numbers to my husband, who is VJ, right? So obviously they started fighting there. They had a fallout. As a result, ke uSwazi uyaveza into yokubana after that uSihle was creating fake accounts and ithuka ku-WhatsApp esenza nje yonke le mshikashika that I don't understand intoba uyenzela ntoni, right? And unfortunately lo mntu i-common denominator le kuxatyana ngayo, because I want to believe that why is it uSihle? Like, why yena uSwazi ezoxabana noSihle, right? The common denominator ekungu-VJ ke sana yona une amnesia, akayazi yonke lento ye-numbers. Like, he is the person that should be sitting both of uSihle and uSwazi down, azame intoba maka fixe the broken relationship between them. But guess what ke sana? Ume ngenyawo eli-1 uthi mina loo nto ndiyazikhupha kuyo. So he is a very, ndingamchaza as umntu
ndingamchaza as umntu ozixabise yena. Like, he's a very selfish man. I think, let me just put it like that. He is a very selfish man. Now, I did share with Abantu Bamba ku Facebook him just talking about Ndoba. I 100% believe that Uswazi is selfish for uba ati hold accountable uSihle for into eyenzakalayo. Because 1.1, wena wachata lo mntu lona umazi into yokuba ungumantombini, uyawathanda amanto. Like, why did Uswazi ever think, why did she ever sit down and think to herself, maybe I am going to be the exception? Like, I'm trying to understand why she thinks that all of a sudden, because ke ngoku seyikhona uVJ ke ngoku uzoqale abe ne-morals, abe ngumntu oziqoqayo, abe ngumntu ongafuni ukuya kwi-ex zakhe. It's even worse because even umama wase-Avoca Hills, naye into yakhe ayicaci into yoba kwadivorcwa, kwamuva ona, kwa-break up. What is currently going on? So uVJ ungumntu onjalo, one-unresolved breakups. So whenever he needs something, I'd like to believe that akaxabani ne-exes zakhe, right? Ushiya nje, ungumntu nje oshiyayo, but ozokwazi uphinde abuyele emva. I feel like he's that person because it does seem as though, according to his exes, abanayo ingxaki naye. Okay, the only issue mhlambe abangabanayo is the fact that mhlambi is not too present empilweni zabantwana bakhe. But apart from that, it does seem as though i-exes zakhe, xa isithi utata ndicela ikeyiki, xa isithi ndicela ikeyiki, it does seem as though they will be willing to give it up because axatyanwanga to such an extent yoba masingabuyelani, masingathini. So in all honesty, I don't know what Uswazi expected from uSihle. And also the way ayenza ngakhona uSwazi, it's as if, because according to what we were told, Tina, utata lona ebefuna uncedo from the ex, you understand? But according to Ingxabano, the way it has escalated, it does seem as though utata lona nale ex-friend ikhona into abayenzayo that is beyond, right? And of course, ke uSihle does also seem as though she is the favorite child. Abanye ke abantwana ke baka VJ have explained into yoba xa ungumntu othanda icawe njengotata, utata uzokubekela phezulu because naye ungumntu oyithandayo icawe. And if ke ngoku wena ungumntwana wakhe o-athenda icawe, imagine guys, nguSwazi, nguSihle and nguVJ, these are the only 3 family members abathanda ukuya ecaweni, and already a relationship has been broken merely because utata lona ebengakwazi ukuzithi thanqa sana. Like, but anyways guys, that was the segment that was trending. So next week I will come back once again if anything is trending. In the meantime, if you started watching Being a Xaba, do let me know your thoughts, and Sholins on Mona shortly. Bye guys.